Digemer mat ban abadenn Webnoz ha digemer mat ba Bro Bagan! Ar ma mamm, ar ma mamm emberr ba unan eus lec'hioù kaerañ Breizh-Izel ket sur, kêriadenn Mene-Am, ar ma mamm ba l'auberge de Mene-Am, on ti kozh, kempennet evel tier kozh ar vro, hag mein ar vro, gant an doenn soul, gant salioù bras. Am zo moaien da evañ ur banne pe dibi a-hed ar bloaz. Vi ar re fell dezho chom da gousket zo skrambreiñ ar vez gant gweleoù kloz ma plij. Ha mosse bet kempennet gwell a rit tout ar gêriadenn amañ ha just kein an ti peus an aod hag ar mor hag ar reier pe kerreg bras a drol gant traezh gwenn ha fin, glas ar mor hag on envi mont da bourmen, vi mont war droad trankilit war vord ar mor. Kaer, kaer meurbet ar vro e lâr an deoc'h giz ma vez lâr amañ ba bro Bagan. Bro Bagan a vez graet doc'h outi ha koulskoude emaomp amañ ba'r vro, ba bro ar veleien evel-just ha bro ar seurezed. Feiz ha yezh a zo c'hwec'h ha breur e Breizh a vi e lâr gwechall. Ema penaos ma kont hiziv, n'eo ket gwall vat an traoù gant ar brezhoneg ato, met n'eo ket kalz gwelloc'h gant ar relijion katolik kennebeut. Penaos ha perak eo bet cheñchet an traoù ken buan dre faot piv ha penaos vo en amzer da zont ema sed ar pezh m'omp vont da wel touchantik. Kasit domp, kasit domp ho soñj, ho santimant, ho koulennoù dre internet doc'htu dre bostel ha da c'hortoz emañ kinnig an deoc'h selaou hon den beganet ba Bro-Leon, gruilhennet don ba Bro-Leon, met levezonet gant Afrika 'vez. A-bellip, Varion, emberr, ba Webnoz! Diouzh ar mintin betek an noz a penn kentañ benn fin ar bloaz-mañ Men war ar bed kozh karigell an Ankou bras. Droug eo ar skrivag fall, ar re lemm eo e fall Mañ o lakaat e melki da vont da c'hwezhañ ouzh an dud. Yep. War ar maez ar c'hêrioù e pep lec'h 'vez kuzhet ul laou Mañ fichal gant e vazh krog da lakaat kuit e-maez ur paotr. Ur plac'h pe ul loen pe ur bugel nag a boan Ne chom ket james dibaboù pa zo tremen dre ar vro. Mes hirio ez eus ur brezel ar re vihan deuet ar ar benn tud a zo vervel da skuizh marv eo ar mar. Mes an Ankou n'eo ket sot 'barzh e garet deus kaket un toull du an hini eo e-barzh an ardeur vo lakaet. Paset ar ar de Bruno tre a sa kroget eo mont penn er ar Josius mir sa barrez o pignat anezhi 'vez kas bezañ hep kar. Ret zo da stummañ toull ha kroget ar maman war ne vez ket netra gant ar paotr ha n'eo ket posubl lakaat Kenavo deoc'h la rejopi oa labourat en ur paket Kenavo deoc'h la rejopi oa labourat en ur paket Ret zo da stummañ toull ha kroget ar maman war ne vez ket netra gant ar paotr ha n'eo ket posubl lakaat Triket al loan war an treaz, setu tennet an Ankou meaz Hag ar rigell hag ar ridu zo bet lonket gant an toull du. Yep là! Kenavo deoc'h la rejopi oa labourat en ur paket Ur wech all en Amerik, me zo vont da zebriñ un tamm kig. Emañ mato ba l'auberge de Meneam, bro Bagan 'vez lâret da c'houti ha koulskoude n'eo ket pa gant ar vro, met bro ar veleien hag ar seurezed kentoc'h. Ha daoust hag e gwir ato kemmes hiziv an deiz, sed ar pezh mont vont da c'houl doc'htu gant Louis Leguet. Digemer mat Louis Fizo, on den deus ar vro, on den deus studiet pizh istor ar vro gwir eo, hein. 50 vloaz zo pe 60 vloaz zo e voe amañ bro ar veleien ha bemdez, bemdez en voe pouez ar relijion war an dud. E Bro-Leon, ar relijion hag ar veleien n'eo ket ul levezoun eo o deus, met ur galloud bras kenañ. Pe peseurt galloud da skouer, war peseurt traoù resis, Louis Le Gouët? Galloud bras war ar pep tra, war evel-just an ofisoù, war ar skolioù, war ar votadegoù, mes ivez war ar plijadur hag ar plijadurioù kemeret gant an dud. E ar relijion a lavare evedo kemat kaout kement-se a blijadur war an tamm douar-mañ diwezhatoc'h er baradoz. Amañ voe, voe divennet dañsal da skouer betek n'eus ket ken pell zo. Ya, divennet vedo dañsal, ret eo lavaret mista vedo e certain kornioù bro evel war-dro Kastell, Taole, Sant-Egouneg, Sizun, en tu-se, levezonet gant Bro-Gerne ha Bro-Dreger, hag a lod a grede mont a-enep d'an divennoù lakaet war-sav gant ar gloer. Da lâret eo evit mont d'ar fest-noz e voe ret mont en tu all d'an arzoù. Fest, n'eo ket ar festoù-noz eo kement-se evit o divennet, ar pezh evit o divennet eo an dañsoù kof-ha-kof. Klevet 'peus aze pouez ar relijion, hein, levezon ar relijion amañ ba Bro-Leon abaoe pell, abaoe ar pempvet kantved. Ha ben hiziv, ha koulskoude e cheñch e penn d'ar vazh, nebeutoc'h-nebeutañ a dud a vez en ilizoù, en overn. Ha sed ar pezh 'neus gwelet Erwan Kermarrec aet eo d'an overn amañ nepell deus amañ er Folgoad diriaou paset. Bemdez e vez an oferenn da dec'h an noz pe dec'h ar mintin d'ar div, endal e vez dec'h an noz, ya. C'hwec'h eur hanter dec'h an noz. Dek pe 15 den maouez a deu dec'h an noz pe dec'h ar mintin. Pa vez ar pemp sul e vez leun spontus an iliz amañ, vez tud hag e penn all e vez tud leun a dud ivez. Da zo evit ar pemp sul a zo e miz Mae. Da zo spesial Folgoad. E lec'h all eus ket an dra-se. An re yaouank 'meus ket kalz. Met bez e vez mestra e... Partial, moi. Ah ya, partial. Da verc'h da verc'hez. Da lakaat... Ah oui, ah oui, ah ya. Met an overn ne vez ket kalz, non. Ar re yaouank deomp ket kalz, hein. Non, ez nemet re tud war an oad evel honi, quoi. Met n'on ket gouest en em baseal da hen overn. An aotrou person amañ a gustum n'eus c'hoant da degas ar re yaouank en-dro, hein. N'eo ket aes bremañ da re yaouank dont d'an iliz d'ar sul abalamour ez eus traoù all d'ober. Setu e rankomp gwelet penaos an dud a c'hellfe bezañ krediñ e mod all. Ne ouezomp ket penaos ober c'hoazh, hag an dud ne gouezont ket ivez penaos ober evit ar bremañ, penaos dont da bediñ, ha koulskoude tout an dud, memes ar re yaouank bremañ, an eus c'hoant pediñ, muioc'h evit zo bet evit pemp pe dek vloaz zo. Tout an dud an eus c'hoant klask un dra bennak. E gouezont ket preta, met klask un dra bennak. Nebeutañ-nebeutañ a dud en ilizoù. Penaos ha perak n'eus cheñchet an traoù ken buan, soñj deoc'h, Jean Cabon? Fi hag a zo an den eus an iliz. Abalamour ma trec'he diwar re a-raok. Re gwask war an dud! Pa vez re a veleien ha re c'halloud dezho, ar gristenien a chom treut. Ha n'o deus ket c'halloud ha ne gemeront ket kemeret kement ha ma c'hellont a c'halloud hag a nerzh. Claude Chapalin a zo aze en ho kichen. Claude Chapalin, fi zo bet beleg amañ ba Bro-Leon, setu benn ar fin e dre ho faot pa n'eus ket mui den ebet en overennoù, quoi. Lakaet peus tout an dud da vont kuit. Ar pezh a lavar Jean zo plijadurus a glevet hag a zo un tamm gwirionez e-barzh. Un tamm hepken. Evel-just, pep hini en deus un tamm. Hein? Hag ar wirionez penn-da-benn a zo da drouc'hañ e daou hag e tri Ya, met Jean Cabon zo Robert Pinijen memes tra e anv ar veleien. Ya, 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 ya. Rezon ar pezh a lavar a zo gwir. Met ar pezh zo gwir ivez hag a zo souezhus, ma peus c'hoant e c'houlenn digant goude petra soñj, bremañ pa ma tout an traoù dereat, Pa vez kelennet an traoù hervez mennozhioù an dud evel ma vez ezhomm da ober, pa n'emañ ket ken ar veleien e kemer plas ar re all, pa n'emañ ket ken an traoù e vont hervez m'eo ma vezont renet ganto, eo n'eus ket ken den ebet war-dro. Setu evidon-me a-benn ober ur varvariadenn a-zoare diwar-benn ar relijion eo ret ober an disparti etre ar relijion hag ar feiz. Me 'meus klevet... Martreze Bro-Leon hiziv ez eus kement a feiz hag a yoa gwechall, marvat ez eus muioc'h. Bremañ welomp pa vez kategiz, bet ez eus bugale hag deuet ar c'hategiz hag a lavar mezaioù. Bet ez eus parrezioù me zo e Bro-Dreger, eno n'int ket moug hag ar relijion. Hag a lavar mat me vezo konfirmet. Hag emañ e-unan en e glas oc'h ober. Ar feiz n'eo ket an holl asambles evel saout e vont c'haouk, ar feiz a zo hini hag hini. Daoust ha ne vefe ket un tamm pinijenn d'ober gant ar skolioù katolik memes tra? D'am soñj ez eus bet graet nemet diskarañ an traoù hervez pezh a glevan amañ. Ket, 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 me zo roul traoù. Martre, piv oar, bez eus bet ar mare, e soñj beus pa oan yaouankoc'h peogwir on bet er skolioù-se, ya, e oa matre kriz a-walc'h ha c'hoazh d'ar mare-se matre oa ket re. N'eus ket ma zo bet graet droug, met desket hon eus traoù memestra. An diforc'h a gavan hirio, ar re yaouank ne ouezont ket zoken diwar-benn an istor, pe, pe, pe diwar-benn ar feiz, pe diwar-benn pezh a zo bet en amzerioù ar c'hantvedoù tremenet. Un dezerzh a zo war ar poent-se dre vras. Pezh a vank dezho da grediñ pe ket, da, da, da vevañ... Da lâret eo ar skolioù katolik a zo lik kentoc'h eget katolik? Non, n'eus ket ma 'z int likoc'h. Met, non, non, kinniget e vez traoù dezho. Met benn ar fin, n'on ket sur... Gwechall e oa da mont eno, a vije fouret an traoù e-barzh an dud. Bon, nebeutoc'h e vez ret, kinniget e vez traoù bremañ, daoust hag e kemeront traoù lod anezho ya, met ma vez graet er c'hentañ derez dreist-holl, en eil derez ez eo nebeutoc'h kinniget e vez d'an dud nemetken. Meus ket kinniget en tra bet, me ar c'hatekiz e skol amañ e galleg evel-just, da vugale ar skol, hag ez eus deuet Madame Gezenok, tri vloaz zo, da c'houlenn diganen, re ober c'hatekiz e brezhoneg peogwir ar vugale a yoa e skol Diwan. E soñje dezho d'o zud e vije mat ije lavaret dezho war ar relijion e brezhoneg giz ar pezh a zesken e skol. Hag en doa klevet ar anv d'ar Jezuz en deus lavaret d'e vignoned kit ar c'hwi da welet piv hennezh, piv eo Jezuz. Bugale a deu d'ar c'hatekiz amañ a zo kontant da glevet anv d'ar Jezuz. Plijadur o deus o tont, peogwir o zud a zo tud kristen hag a vez en oferenn da sul hag a vez pedet er gêr gant o zad hag gant o mamm. Me 'meus kroget diouzh ar CP, ben teir, non, ba teir bloaz mais a ran hag ben c'est bon. Ba an daouvet bloaz a ran neuze. Kristen ar familhoù a deus goulenn ar c'hatekiz e brezhoneg evit o bugale eo ar re a vez gwelet an aliesañ en oferenn da sul e-barzh e Kerlouan hag e Gwiseni. Setu ar re yantav a deus dalc'het o feiz. Karet on gant Doue, karet on gant Doue. Maryvonne Berthou fi peus graet studi war an dra he studiet peus ar sermonioù ba penaos ba Bro-Leon. Hag eñ e klot an eglot kemi ar sermonioù a vremañ gant ar bed a vremañ pe neus cheñchet petra eo o santimantoù soñj war an dra he. Ar sermonioù a raok a oa un doare lennegezh ben a fin, memez ma oa matreze a vot kozh, dreist-holl e kaver a brezhoneg, ar sermonioù a veze a raok a bloavezhioù hanter-kant, o deus lakaet a brezhoneg da vevañ en un doare lennegel, peogwir e veze kaozeet eus ar preder, eus ar feiz, met me a lavar kentoc'h eus ar preder, eus ar vuhez, eus talvoudegezh ar vuhez, e veze komzet e brezhoneg, hag aze ar yezh ne oa ket diwar-benn ar saout hag ar jatal. Neuze an dud a oa gouest en ur selaou prezegennoù a veleien, a oa gouest da soñjal e talvoudegezh o buhez hag e oa un tamm preder war ar vuhez. Da lâret eo en ur zilezel ar brezhoneg en ilizoù en overennoù zo bet kollet traoù, no soñj? Ah ben me gav din, ya, hag ar pezh zo spontus eo pa'z eo deuet pa oa posupl implijout ar brezhoneg da lavaret eo goude Vatikan II e bloavezhioù 62, aze eo bet dilezet ivez ar brezhoneg peogwir ba e oa ivez d'ar poent-se ar brezhoneg a veze dilezet hag a-raok e oa ar sermonioù hag ar c'hantikoù met an overn oa e latin ha goude Vatikan II neuze an overn oa e galleg hag ar c'hantikoù brezhoneg a zo bet ivez dilezet hag ar prezegennoù ivez hag ar pezh emiche da lavaret bremañ da veleien hag a zo amañ pe d'an dud hag a ra war-dro an interamanchoù da skouer e kavan spontus pa 'z eus un interamant gant tud e noad hag o deus bevet e brezhoneg penn-da-benn ha n'ez eus ket an disterañ kantik hag aze un droug war-lerc'h a veleien pe war-lerc'h an dud hag a ra war-dro A-veilh. Claude Chapalain. Eas e vo dit, eas e vo dit lavaret d'ar re zo ren an oferennoù hag da ren an traoù, lakaat kantikoù brezhonek. D'abord eus bet kaoz gant diwar-benn ar yezh hag ar feiz o breur ar c'hoar. Hein? Met gwir eo, lod o deus, o deus graet pe lavaret oa gwir e Breizh. Hein? Hag abalamour da, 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 da gaout aon da goll ar feiz, eus lesket ar yezh da vont Mais kuit. Claude Chapalain ne gav ket deoc'h e voe hon doare da bediñ, hon doare da ganañ, hon doare da vevañ ar relijion e brezhoneg a voe disheñvel, pe disheñvel krenn memes deus ar pezh a vije graet e galleg. E gwirionez ne gav ket din. Me 'm eus bet chañs da zeskiñ latin ha da zeskiñ ral, setu me a gustum pediñ kendiloù e brezhoneg, e galleg hag e latin. Ha mar doan e komprenan pezh a lavaran. Ya, bon, n'eo ket latin a vez goul ganeoc'h aze, met on tamm brezhoneg memes tra. Brezhoneg, ya. Me gant e brezhoneg a-wechoù, ya, va-unan e vo auto, dal ket bon kanañ dir ral, kar ganan ket brav. Ya. Yann, Yann Jestin a lâr domp n'eo ket ar memes tra kanañ kantikoù e brezhoneg e-pad an interamant ha kanañ kantikoù e galleg. Me ran ket van. Me ran ket van. Me laka va c'halon ha va spered, pa vez e galleg pe e brezhoneg evel eo. Me roin ket va roc'henn evit ar brezhoneg. Ar penaos e welit justamant an amzer da zont gant kennebeut a veleien war vro? Bez a war evezh eus ar pezh a zo erv. An iliz a ren ar garigell e fri war melezur adre, war an araok an kersellet. Ni oa bizet hag an eskopti hag ar pennoù bras all. A lavare ra vezo an iliz evel m'edo gwechall. N'eo ket. Cheñchamant zo. Ma 'z eus kement-se a dud an interamanchoù eo peogwir memestra an dud n'int ket prest aze ba da vont barzh ur sal goullo e kavont gwelloc'h kaout al lidoù. Hag aze, justamant, dre ma vo ket ken a veleien, e vo posupl d'ar merc'hed kaout o plas e-barzh lidoù an iliz. Setu klozet e vez an tabut war ur goulenn. Adorstu e kinnig an doc'h mont avel on dra bennak vez gotouet gant kalzik a dud dibaoe ur mizvezh bremañ. Evit ar wech kentañ, ma plij, evit ar wech kentañ er bed a-bezh e vo lidet an disprichoù 2006. Prichou ave roet neuze prichou ar brezhoneg ave gant tudal chadennoù teleal bep bloaz. A ben ni neus penaos divizet sevel an disprichou da lar ede reion dispriz d'ar re no deus ket chikouret, no deus ket savetet, no deus ket gret o veadra vi chikour ar brezhoneg. Setu, dem d'ur tu gant an dispriz kentañ mar prich, dispriz ar media ou sonerez Cyril ma plich. Setu, kalzig a dud war ar renk ba penaos ba randmañ rand ar mediaoù war a zeblant ez eus rebechoù forz pegement d'ober d'ar mediaoù ar bloaz-mañ. Dispriz a ya ga breton gourremennoù evit ar goz a lakeit da vont en dro e brezhoneg. Setu, an dra e vo kaset da bepin. An dispriz ba rand ar vue foran a ya ar bloaz-mañ gant caisse d'allocation familiale il a Gwilin a Morbihan. Hag e vo kaset penaos an diploma deo. Gall a ra fer kaout penaos tudo strakal ben daouarn vi rei un tambour ma plech. Ar bloaz-mañ e ane an dispriz baran an embregerezh. A-wechoù e lakez be, a-wechoù e lakez hir. C'est memes ket damzar da gaout an diplom oam. Setu... Merci bras dit. Ar bloaz-mañ e ya ar maout gant an embregerezh a Vro-Leon Brittany Ferris vi non pas implijout ar brezhoneg hag implijout tout ar yezhoù all. A kaset e vo deo an diplom-mañ adalek ben ar roa. Ah, ur ran a interes tout an dud amañ vel just bremañ mont ba ran an deskadurezh. Hag ar priz a ya ar bloaz-mañ gant sonerezh ma plij. Voto war a zo bremañ. Ar bloaz-mañ e ya an dispriz e ran an deskadurezh gant Skolveur Naoned. Hag e vo kaset dio adalek ben ar roa matre neus soñjet ar jury ne voe tra bet da den a deus an deskadurezh stad, setu ne talve ket ar boan kas an dispriz deo. Chom a ra dom daou briz, daou zispriz d'ar re roa, unan hag unan zo bet saet gagnom e priz ispisiel ar jury. Sonerezh ma plij. Hag ar priz ran dispriz ar jury, dispriz ispisiel ar jury a ya ar bloaz-mañ gant manifestadeg an Oriant en eus kaset tout an dud avant da manifesti dirak ti Carrefour. Ar ede bras a flop ar bloaz vez memes tra. Da echui lid an disprichoù 2016 ar priz brasa matrahe, priz nan brezhoneger ar bloaz. Setu ga piou jonj d'or e yal priz nan brezhoneger ar bloaz gant ar fil, gant Marine Le Pen, pe gant tout ar re aver brezhoneg ha n'int ket an efel ket dio koze al brezhoneg. Priz nan brezhoneger ar bloaz. A ya ar bloaz-mañ gant ar Festival Interceltique de Lorient. A mi-chance, gant ar Festival Interceltique de Lorient volé c'est d'un temps mur a blas d'ar brezhoneg ar bloaz ton vi poent zo kaz mur a blas gant ar zoznek eget gant ar brezhoneg. Merci bras d'or Gwenaël, Christian, vel jeu se voem bornet tout ar resultat chouman var brezo web, var ar blog rezoré a baya arzan a ze hag e vo kaset e la randor an dispri chouman d'an nol dud neus mérite d'unan. Vi kloz an abad en davad e kinnig an d'or ar vechman tonal, tonal gant Abalip ato varion banabaden webnoz. Thank Abalip, Varion, Banabaden, Webnoz, setu echu an abadenn. Merci braz, merci braz, el a ran da dout an dud ba ti ar vro Leon da Hervé Losec neus chiko da ranom da zevel an abadenn ma. Merci braz da skipail l'auberge de Meneam, o l'air brau kenan, brau dispar, ave digor e da hed ar bloavez, al l'air mareler don da bak ur banne kafe pe chom da gousket memes, pe gerezoz krambrei ar amañ. Nedelec laouen a bloavez mad a het an dor. A kenavo!